Ceachil Ciarán an seo, agus iniu táimid chun aithris dhéanamh roinnt de na Froganna atá le fáil san Amasóin. Go hifigúil tá 427 frog difriúil ann san Amasóin. Agus táimid chun aithris dhéanamh an 2 frog is Fhearghusa. So an chéad frog táimid chun dhéanamh ná Froganna na súla dearige. Agus feice tú go bhfuil dahanna áling an laid seo, agus mar thugann an tanam le fistún tá cónaí sa Ciarán. Agus na méir agus na barachíní tá tá siad an gramachach. So nuair a léimeann siad nús ar rud a cint, gramíonn siad leis an rud sin láithreach. So déanamid aithris inis an bhrog Ciarán. So bhí cinnte nach chfuil solas nó aon rud os ciúin na chin, so is féidir léint maith dhéanamh agus nuair a hagann tú an nús, tá muid chun gramú leis an urlár. So we gaan 3, 2, 1, agus é gramú leis an urlár. Okay, ríist. Beidir níos siar den uair seo. 3, 2, 1, agus sias. Ítach. Nis. An chéad frog eile go bhfuil chun déanamh ná an frog nimhe. So mar a thugann san tanam le fistúing tá sé nimhnach. Agus tugann na dahanna atá tugann sé le fis de na hanmhaithe nó na crachadóirí eile go bhfuil sé dainséireach agus chun fan amachmhaith. Agus darnóí na léachra áitiúil nuair a bhíonn siad ag sealgaireacht nó ag dul ag cogaíocht, fáinn siad sayad agus cuimlíonn siad bór an sayad an nimh. Agus ar an gcuí sin má bhualann an sayad in ag anmhí nó duine cinn eile, curtí an sayad sin paralís an duine eile, so nach meis sin ná boga ar chorbe. So déanamid aithris inis an frog nimhe. So anam eile atá agam an frog nimhe ná an frog ninja. So tá muid chun kick a dhéanamh cosú le sayad nó cosú le ninja. So 3, 2, 1, agus ag tachta nuas an gcuí seo. So beidir go mbeid an anna dhéanamh an gus eile, so ag kick an cos eile súsanis. 3, 2, 1, agus ceann amháin eile, an ceann is Fhearghusa seo, so an léint is fear, an kick is fear. 3, 2, 1, an amháin. So sin an 2 frog is fearlumm ón Amasóin. Sé sin Froganna na súla dearige agus frog an sayad nimhe.